Kuv cov pob kws twb sav sav lawm hab na, tej lub sav sav lawm tab sis tej lub tseem tsis tau sav zoo na, tsis tau puv zoo na, cov kuv muab ntxi ntxi no na. Cov no kuv muab thaij thaij mej saib ces kuv muab xaiv xaiv cov sav coj mus nplais coj mus noj ib phom ua ntej lawm na. Yog thawj thawj hnub kuv nplais na hnub no na es sav qhov lub qhov lub xwb os, rau qhov tas xyoo no ces lub naj lub xyoo no ho tsis zoo, ntuj qhuav qhuav ces kuv ntxi ob peb lwm li ces xaj li ib cov tseem miv miv ho ib cov twb sav lawm, tej lub tej tsob ho tsis tau sav rau na. Ces no lam ntxeem ntxeem tau noj dlo dli li no. Kuv muab xaiv coj mus noj cov pob kws no ces yog kuv cog kag hnub vas thib 1 lub 6 hli na. Ces noj qhov lub qhov lub kuj sav lawm hab ho qhov lub tseem tsis tau sav hab na. Nuav puag tom lug no ces yog kuv le na. Tiam sis mas tej pob kws no koj saib zoo nkaus tsis txaus noj tab sis mas koj noj tsis taag li hab na, nim tsis muaj twg yug noj. No yug nim ib leeg noj nyag nim ua nyag lawm hab, tsis muaj viv muaj ncaug li. Rooj teb no ces tsis muaj viv muaj ncaug yuav nrug yug noj li os, tsis muaj neej muaj tsaav yug yuav faib rau noj li. Es muaj tej nyuag viv ncaug kwv tij los nyag muaj nyag ces nyag noj nyag le lawm xwb es yeej tsis muaj twg yug muab rau li mas. Rooj teb no koj ua laib dlaab tsi los koj ntshaw ntshaw muaj viv ncaug koj faib rau noj li. Ua qha mej tas rooj teb no mas ntshaw viv ntshaw ncaug, ntshaw neej ntshaw tsaav tshaj plaws li na. No kuv tej nyuag dlib los nim txi tau pig dlig li no hab xwb os, tej dlib tej taub no no yog dlib pag pob. Ces dlib txi dlog pig dlig kuj txi tau qhov lub qhov lub hab tab sis mas kuj noj tsis taag li na, rau qhov yug ob leeg noj xwb ces tsis muaj twg nrug yug noj ces noj tsis taag li hab lawm. Yug tuaj dle tej dlib no mas ncu ncu tej tuab neeg nyob rau teb chaws Nplog na, kuv tej dlib txi pog kuv lug na. Nim ncu ncu yug tej neeg tsa tej viv tej ncaug na. Yug tuaj noj dab tsi los yug yeej ncu puab tshaj plawg li os, tas nim lub hab miv los suav dlawg noj ua ke txhaj le tsis tu sab no na. Es yeej paub has tas mej yeej muaj mej los yeej xav xav kom mej nyob ua ke ho tau noj ua ke os. No kuv cov zaub qhwv na, nws qhwv mus ntsis miv tab sis koj saib twb zoo no lawm, lug lug nag rau nws twb tsis noj li zoo no lawm. Cov no tseem qhwv, cov no twb qhwv tau na, noj tsis taag li na. No yog kuv tseb phom zaub tshab os, twb tuaj tuaj lawm. Tuaj ob peb hnub lub 10 hli ces tau noj hab lub. Ces kuv tsis zoo los kuv cog cog ob tsob ua ke na, cov zoo zoo no hab lub no mas txi qhwv luj kawg hab. Cov ho phom zaub no mas, cov zaub hlav hlav no koj muab dle noj mas qab tshaj na. Qhov no mas qhov qab tshaj plaws na, qhov phom zaub no, qhov tom ntug hlav no. Zaub tsis tshua zoo hab kom no rau puag tod, txij ntawm qhov cov zaub qhwv lab lab puag tod. Es qhwv ua dlog dlig no hab los noj tsis taag li, tsis muaj txiaj muaj ntse nrug yug noj ces noj tsis taag li, muaj los nim tsis muaj twg yuav muag rau hab. Ncu tej tib neeg kawg. Ntawm no yog kuv tsob taub txi na. Tsob taub txi txi, cov taub es zoo no mas qab tshaj, tim Nplog teb twb muaj, nws ua nreej li no. No, kuv nplais nplais tau ob qho nyuag pob kws no, xaiv xaiv cov sav nplais ib nab ntawm no, ib nab no coj mus hau noj na, coj mus nplus pob ntoo na. Thawj thawj phaum tshab xwb os no na. No kuj yog txi txi li no. Tsob taub no Nws txi tau tej lub ntev ntev no na. Lub no mas luj zog tsis tshua qaab lawm, lub no mas zoo coj los hau tsuag noj xwb lub luj zog no. Yog ib nyuag luj zog lub me me no mas haj zoo coj hau noj ntse ntse lauj, coj mus xu pha noj lauj, coj mus xyaw ub xyaw no noj na. Ces no taub Mes Kas, cov no mas xav yog taub Moob na. Tsob no ntsis taub Moob os. Taub, cov taub teb chaws no cov ntsis taub es tu dlu li no na. Ces tu dlu li no tsis tshua muaj plaub no ces yog ntsis taub mev no na. Puab tas ntsis taub mev no cov txi tau cov qaib tauj tab sis mas puab tas qaib tauj noj tsis qaab no na, ntsis taub mev noj cov ntsis xwb na. Ces qha no mej paub, thaij thaij li no rau mej xwb. Txi txi qaib taub zoo quav zog tej no. Lub qaib taub mev ces zoo no na, ces tsis qaab no na, puab has ces noj cov ntsis xwb os. Ces cov no yog kuv nom ntxawm cov zaub xwb qab na, tawg paj pov li na, tawg paj zoo kawg. Tawg paj no mas tab tom zoo coj mus rau zaub noj xwb na, ho coj mus rau fawm rau rau no ces tsis tshua zoo npaum li coj mus rau zaub noj kom tsis qaab, kuj tsis qaab kawg hab na. Ces thaij thaij li no mej saib xwb os, tej nyuag zaub tej nyuag lw puag tom no.